Guys, yes, I come jalan-jalan here. Lamanya saya berkurung di rumah, stay melukis saja. Jadi hari ini saya jalan-jalan lah, jumpa-jumpa. Yes, ada event cosplay. This is my first time to come cosplay event. Pada ini antara cosplayer yang saya jumpa, they are all so friendly and nice. Ada juga daripada my childhood cartoon Starfrush Fire, ayah. Punya banyak saya sasul, saya malu-malu jumpa orang, tapi macam yang my god, daripada childhood and kartun saya pun ada juga. Kemudian banyak sini yang jual merch anime. Oh, kayu. Ada juga nih yang jual baju, so I bought omiyage, macam oleh-oleh lah untuk sias. Sekarang saya di sini bikin henna bersama Safwan. Perlu kasih puan. Mengagumi kebesaran yang maha esa, ku menilai kehidupan dari sudut berbeza. Tak memadai hanya kecapi rasa selesa. Berkembar cuma betuli diri jua, ingin hidup sempurna, accept nilai berjuang kelebihan untuk iman bersama. Jagalah nama, hidup penuh pementasan dan drama. Ada berisi, ada yang kurus, ada yang lurus, ada yang melurus, bukan semua yang tulus. Ada yang jadi kaya bila sedang kaya. Sebesar rumah bukulah dari sekecil bata, boleh hilang dalam sekelip mata. Ucaplah alhamdulillah, bukannya sukar, kerana semua dah kaya atau besar. Tentang Allahu Akbar. Barulah. Free show. Sampai mau dapat nilai. Barulah. So ini namanya inai. Oke, sambil saya share macam mana Safwan lukis inai di tangan saya, saya nak ceritakan pengalaman saya buka art booth dan juga tips-tips apa yang saya selalu buat sebelum saya buka art booth sebelum ni. Ini gambar saya dengan suami, yang ini pula art booth waktu Christmas dulu. Sebenarnya kalau sebelum event, saya lawat ke tapak perniagaan, saya ada tanya-tanya dengan organizer, kemudian berkawan-kawan lah dengan vendor-vendor yang lain. Sometimes kami ni kongsi-kongsi juga tapak perniagaan. Macam untuk beberapa hari je kalau event begini. Untuk event cosplay ni 3 hari sahaja. Bagi saya itu je 3 tips sebelum kamu mula sewa tapak perniagaan. Macam kami ni kan buka art booth begini. Okey, ini gambar saya sewaktu di Urban Tamu. Saya ada buka art booth, kemudian saya ada cuba nak buat live painting. Tapi dalam masa yang sama agak susah, macam ada cabaran dia sebab di sana pencahayaan agak malap. Walaupun saya sudah pilih tempat yang baik, tapi kalau sudah pencahayaan agak malap memang susah untuk perhatikan lukisan sendiri, susah untuk pilih warna, color mixing also susah. Jadi memang sebagai pelukis saya syorkan pilih tempat yang pencahayaan dia begini, neutral lighting. Tengok lukisan Safwan, bila tengok dalam video pun cantik. So selepas ni saya share pengalaman saya cerita begini saja secara kasar sebab saya tidak maulah bagi nasihat. Saya tidak mau bagi nasihat macam mana kamu perlu buka art booth. Bagi saya sama-sama kita berikhtiar. Kamu perhatikan macam mana saya buka art booth tu, kamu tiru bulat-bulat pun macam mana saya pamerkan lukisan saya tu pun tak apa. Biar kita sama-sama pamerkan lukisan-lukisan kita cantik-cantik. Kalau kamu buka art booth, jangan risau, tag saya. Saya mau berkawan dengan kamu orang tahu. Saya tidak suka mau bagi nasihat sebenarnya sebab sebelum ni lah saya macam saya dapat nasihat, expect the unexpected. Saya macam gelik kalau dengar nasihat begitu. Sebab kan orang yang tiada pengalaman tidak dapat expect the unexpected sebab dorang tidak pernah lalui benda tu. Bagi saya kan pengalaman lah yang banyak mengajar saya untuk penambahbaikan. Macam to do much more better for the next time I do the art booth. Begitulah. Atau orang yang tiada pengalaman ni sudi untuk mendengar pengalaman orang yang pernah melalui.
perkara yang dia mau lalui. Sebagai contoh, orang ni dia nak buka perniagaan tapi tidak pernah buka perniagaan. Jadi dia tanya dengan peniaga, orang yang selalu buka perniagaan sudah. Jadi dari sana, bila dia tahu pengalaman orang ni begitu, begini, jadi at least dia boleh prepare. Itu maksud saya bila macam nasihat ni kan expect the unexpected. Dia kena banyak huraian. Macam kau tidak boleh macam cakap begitu dengan orang tanpa bagi penghuraian yang betul. Penguraian. Okay, sebelum kita move on daripada nasihat ni saya dapat daripada business mentor saya, mentor bisnes saya. Jadi saya rasa macam cringe lah sebab her work is to mentor me, is to teach me what I need to learn about business. Tapi dia cakap begitu dengan saya kan, saya terus hilang kepercayaan. Okay, waktu tu dia bagi nasihat begitu je. Expect the unexpected. Dia tidak ada cakap benda lain, dia tidak pernah pun share saya pengalaman dia berniaga, dia tidak ajar saya pun teknik-teknik perniagaan ataupun macam mana lah. Apa yang saya perlukan untuk meneruskan perniagaan saya. Jadi saya pun macam yang hilang kepercayaan. Kita move on kepada pengalaman saya bila saya buka art booth dulu. Saya mengaku saya serba kekurangan bila saya pamerkan lukisan-lukisan saya. Sebenarnya banyak lukisan-lukisan daripada sketchbook saya dan juga lukisan canvas saya pun serba macam, bukan serba kekurangan lah, banyak juga lukisan canvas saya waktu tu tapi bercampur baur. Tiada niche, saya memang tunjukkan saja lukisan-lukisan saya di luar sana. Jadi kan, tapi pengalaman bila buka art booth yang dulu memang seronok. Dari sanalah saya jumpa kawan baru, saya jumpa orang-orang yang minat lukisan saya terima kritikan yang membina. Memang seronok lah, memang saya happy tau bila saya jumpa orang. Ada juga cabaran dia. Sebagai contoh, saya pernah kena marah bila saya letak harga yang macam, bagi saya satu lukisan tu memang saya pernah lah letak harga 500, 400, 1000. Jadi ada yang marah saya. Saya pun terkejut. Dia cakap, this is not the right price for you if this is your first time. Memang saya rasa macam patah hati lah sebab Thank you. Okay ba? Nice. saya ingat memang cara dia cakap begitu. Memang begitu cara dia cakap. Saya pun heran. And he spoke in English with me and I was like stunned for a bit because I was so nervous, excited. I was overwhelmed with all the feeling, and then suddenly this person come and commented on my painting price like that. And which is, how to say, like that his opinion or his opinion, and I don't really care because I need to mark up the capital, or what to say, the money that I already spent on this painting all and rental. That's all lah. Bila saya dapat komen begitu macam saya tidak, macam mau cakap tidak peduli tu, boleh katakan tidak peduli lah, tapi saya ingat lah. Diam-diam terasa hati juga saya Tapi memang itulah hakikatnya bila saya marketkan diri saya di luar sana sebagai pelukis. Saya pamerkan lukisan-lukisan saya tunjuk, saya nampakkan yang diri saya ni sebagai pelukis. Memang itulah cabaran yang saya sudah agak memang akan saya dapat. Daripada pengalaman tu baru kita boleh expect the unexpected. What is the unexpected is, itulah macam komen yang begitu. Saya pernah juga kena tanya, orang datang ke art booth saya, kemudian dia tanya, apa ni lai lukisan kamu ni? So saya explain my art giving inspiration. That's all. Like, and then dia mau explanation. Memang berat kepala otak lah di sana. Untuk artwork, kami ni sebagai pelukis, kami cuma boleh bagi 3 nilai, 3 value to the market, which is inspiration, education, and entertainment. Yes, beautiful painting can inspire people, but our journey to become a full-time artist also inspired people for those who want to become an artist also.
or for those who want to enjoy drawing. And we encourage people to enjoy drawing as they are. Like for me, I love to draw. Although my skill was not good, but I still enjoy drawing. Until now, I really enjoy drawing. However, as a full-time artist, my job is not only for drawing. My job is to kemaskini website, kena contact dengan klien, kena negotiate, kena market, kena manage social media. Banyak hal yang saya perlu manage. Tapi itu tidak menjatuhkan semangat saya lah sebagai pelukis. Saya masih membara-bara. Saya masih lagi semangat saya membara-bara mau jadi pelukis. Saya sudah jadi pelukis pun, astaga. Kenapa saya suka lukis potret? Sebenarnya saya paling suka tengok orang happy. Saya suka senyuman bila lukisan cantik pun saya happy. Kemudian bila saya dapat lukisan yang gambar cantik-cantik, oh my god, memang happy tau, memang cantik. Bila saya datang event cosplay begini pun saya sangat happy tengok semua orang berseronok. Saya macam inspired mau melukis lepas tu. Oh ya, sebenarnya kan bila saya buka art booth, kemudian saya dapat jumpa my Instagram follower, TikTok kah, dari Facebook kah, dari YouTube kah, saya sangat happy tau. Kamu orang banyak tolong saya tau sebenarnya. Kamu orang lah yang banyak bagi inspirasi juga untuk saya teruskan kerjaya saya sebagai pelukis. Kepada cosplayer-cosplayer yang saya terakam ataupun saya ambil video tanpa kebenaran, saya minta maaf. Saya sangat pemalu orangnya. Dorang 3 orang ni sangat comel. Dorang tengok. Ciao. So cute. Saya sangat happy jumpa dorang ni 3 orang. Bye. Kemudian kan ada penampakan Dr. Plak juga di sini. Memang semua orang kreatif. Saya tengok semua orang punya cosplay memang cantik-cantik, memang seronok. Saya pun mau juga, tapi saya memang tiada idea. Saya ingatkan nak datang sebagai L dari Death Note. Saya pun last minute baru nampak. Banyak karakter daripada Genjin saya nampak. Seriously, semua cosplayer ni sangat inspiring. Hopefully I can get to draw cosplayer in the future. I really hope. Sekarang ni saya ada kerja commission dan saya tengah fokus untuk siapkan dulu kerja-kerja commission ni sebelum saya move on kepada personal work. Saya tidak sabar. Saya sangat excited for fan art. Untuk video kali ni saya tahu sangat panjang. Saya sangat hargai masa kamu orang. Saya minta maaf kalau saya berkasar bahasa ataupun you don't like my video, just feel free to let me know, comment down below and enjoy my awkward interaction with the cosplayer. Hello. Can take video kah? Can I take video? Oh, sure. Sorry. It's fine. Astaga, saya tertekan sudah. Halo. Kamu nyari cosplay sebagai siapa? Cosplay sebagai siapa? Stress? Who do you cosplay as? Oh my god. Kamu cosplay sebagai siapa? Oh, my cosplay is Zhongli. I cosplay by Zhongli. Genshin? Yeah, Genshin. Sorry. Banyak yang aku sorry nyari. Excited saya. First time saya jumpa cosplayer. Oh, yeah. First time. Lah. Very magical experience. Yeah. Nice. Responnya. Banyak ni saya tengok. Dorang Yeah. datang sendiri kan? Datang sendiri kan dengan kawan? Dengan kawan dan sibling saya. Ya. Astaga, ni hari ada apa ya? Saya dengar ada kontes. Ada kontes? Ya. Oh, I'm not gonna go. Ya. Responnya? Yeah, thank you. Illegal saya rakam dorang. Oh ya, cosplay kah? Nice. Sebagai siapa? Sebagai siapa ni hari? Albedo from Genshin Impact. Ya, nice. Have fun. Udah tadi. Hai. Ya. Kali kedua kan? Kali pertama di mana? Kali kedua di mana? Datang Di sini cosplay? juga. Di sini juga. Oh, saya nggak tahu. First time. Yesterday I was cosplaying as Akatsuki. Oh ya, Ya. kemarin kan kamu ada
Akatsuki. Siapa satu Naruto kah? Ya, Itachi. Itachi punya. Ya. Sorry. Tapi ya, esok kamu datang lagi kah? Oh no. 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 Ni hari ada kontes, kamu join? Apa tuh? Ni hari ada kontes. No. I'm just like watching the cosplayer. Oh ya, have fun lah. Datangnya siapa, kawan? Ini nak kontak my cousin. Hai. Nanti saya share, boleh kah? Oke kah? Oh, okay. Have fun-nya kamu dua orang. Okay. Yang saja, mana saja pergi. Sekian itu sahaja untuk vlog saya kali ini. Kepada semua yang tonton video saya sangat berterima kasih. Kepada semua cosplayer yang sudi saya masukkan dalam video ini, yang sudi bercerita, berkawan dengan saya, sangat terima kasih. Saya harap ada lagi event macam ni. Saya harap dapat jumpa kamu lagi cosplaying in the future. And yeah, kalau kamu suka dengan video saya vlog macam ni, please like, subscribe, komen, buat asal bahagia. Thank you. Mite kurete arigato. Mata ne. Bye bye.